हेलो माय डियर फ्रेंड्स, हाउ आर यू। पता है आप लोग अच्छे होंगे, लेकिन सबसे अच्छी बात है कि आपका कॉम्प्लेक्स नंबर कंटिन्यू है। ठीक, चलिए कॉम्प्लेक्स नंबर में आगे की बात करता हूं। नाउ योर न्यू टॉपिक इज मॉडुलस ऑफ सम रिजल्ट्स on some results on modulus and conjugate of complex number. Already I have taught that modulus and conjugate. You know that modulus means mod of z. Conjugate means z to the power recurring, z recurring. Okay. Now, some results of modulus and conjugate of complex number means theorem first मान लीजिए, for any complex number z, for any complex number z, z1 and z2, then prove that. What prove that? Now, your first point is z conjugate, then conjugate equals to complex number. You know how is it come? Now, let us discuss, but I take two theorem. First of all, modulus, no, to take complex of z into conjugate of z equals to modulus of z to the power 2. It means what? It means real part of z. Real part of z means real part of complex number. Then its square plus imaginary part of z, complex number, to the power 2. Now I discussed how it will come. Okay, z means what? Z means a plus iota b. It means when we conjugate complex number, we get a plus iota b conjugate, we get a minus iota b. Again I conjugate, then we get complex number. Now look at here, then conjugate, we will get now a plus iota b. We will get this form. Is it clear? I hope you all understand that. Now आपका दूसरा नंबर देखिए, z का किसके साथ गुना है? कॉन्जुगेट के साथ. b will multiply, first of all z means a plus iota b, then we multiply a minus iota b, because conjugate of z a minus iota b. Then you know that this is the formula come from algebra. A minus b into a plus b, we will get a square minus b square. Now here you will also get that a square minus b iota square. It means you get how? A square
plus because iota square means -1 into minus b, we get plus b square. Now this part is real part and this part is imaginary part, but here it is modulus of z square. Are you get? Now third one is, now your third one is what? Z plus complex number plus conjugate of complex number. You will get two real part of complex number. It means you will see here, first of all, next one is z minus conjugate of z. You get 2 iota imaginary part of complex number. Okay. Now we'll discuss about this. Z means a plus iota b, then plus a minus iota b, because here z conjugate, it means a minus iota b. यहाँ पर साइन क्या हो जाता है, बदल जाता है, प्लस क्या होता है, माइनस होता है. Then look at here, iota b and iota b, result is next 0. Then 2a, it means 2 real complex number. Are you get? Then here a plus iota b, then conjugate of a minus iota b. Now a plus iota b minus a plus iota b. Now this makes 0. Then 2 iota b, it means imaginary part of complex number. Now look at here, your fifth one is z minus conjugate of z equal to 0. Here look at here, z plus z minus conjugate of z, we will get how? 2 iota imaginary part of complex number. Now look at here, you get z minus conjugate of z equal to 0, we will get z is purely real. And sixth one is z plus conjugate of z equal to 0, you get z is purely imaginary. यहां तक चीजें आपको समझ में आ रही होगी, कैसे क्या करना है, कैसे क्या होना है, ये सभी चीजें क्लियर है. ठीक है, तभी थोड़ी बहुत देख ली जाए. a plus iota b minus a minus iota b equal to 0 equals to 0. a plus iota b minus a plus iota b equals to 0. We will get 2 iota b equals to 0. We multiply here, then 2 goes to in as form. 0.2 get 0, 0.I we get 0. It means b is completely purely real. Now a plus iota b plus a minus iota b equal to 0 equals to 0. 2a equals to 0, a equals to 0. It is purely imaginary. Now इससे आपका आगे से समझ में आ रहा है. कुछ क्वेश्चंस इसमें मैं कराता हूं आपको. पीछे वाले जितने भी आपको मैंने बताया था, प्योरली चीजों को मैं पढ़ाया था, उसमें आप उस पर कुछ क्वेश्चंस नहीं किए होंगे.
ये क्वेश्चन जो है आपको एकदम आईटी जेई एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम जरूरी दिया गया है। इसको आप अच्छी तरह समझना है और कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। Question 1. Find the real values. Find the real values of x and y. Of x and y. For which x plus 1 x plus x minus 1 upon 3 plus iota plus y minus 1 upon 3 minus iota. We get x minus 1 3 plus iota plus y minus 1 3 minus iota equals to iota. Okay. Now I solve this question. Look at here. X minus 1 upon 3 plus iota. First of all, we rationalize this. We get 3 minus iota upon 3 minus iota. Then plus y minus 1 3 minus 1 into 3 plus iota upon 3 plus iota equals to iota. We get 3x minus x iota minus 3 minus plus iota upon 3 square minus iota square plus 3y minus y iota plus y iota. Okay, now minus 3 minus iota upon 3 square minus iota square. We get iota. Now we simplify here. 3x minus 3 minus x iota plus iota upon 3 square 9 plus 1 plus 3y minus 3 plus y iota minus iota upon 9 plus 1. It means we get here 10 3 x minus 1 plus iota x minus x minus 1 plus 10 3 y minus 1 iota plus iota y minus 1 equals to iota. Now take 3 x minus 1 minus x minus 1 plus 3y minus 1 plus iota y minus 1 equals to r. Now 3x minus 3 minus x iota minus iota plus 3y minus 3 plus I iota minus iota equals to 10 iota. We get now 3x plus 3y minus 6 equals to here minus plus iota cancelled now minus x iota plus y iota is equal to 10 iota.
Now 3x plus 3y minus 6 minus iota x minus y equals to 10 iota. You can simplify here. 3x plus 3y minus 6 minus x minus y equals to, there is no real parts, makes 0 plus 10 iota. Then 3x plus 3y minus 6 equals to 0. Here minus iota x minus y equals to 10 iota. Now x minus y equals to 11 iota, not 11, 10 iota upon minus iota. Now you can do here. Iota cancel हुआ. Here we take 3x plus y minus 2 equals to 0. X plus y minus 2 equals to 0. Now x plus y minus 2 equal to 0. It means x plus y equals to 2. Then it is your equation first. Now minus x plus y equals to 10. Y minus x equals to 10, your second equation. Now x plus y equals to 2 minus x plus y equals to 10. एक चीज यहाँ सीखना है आपको, इसको सॉल्व नहीं करना है. इतनी अच्छी और सिंपल चीज है, बहुत ही सिंपल. जैसे कि दोनों चीज बराबर दी जाए, ठीक है. अगर बड़ी संख्या निकालना है तो जोड़ के 2 से भाग. इट मींस बड़ी संख्या कौन है? तो y है. तो बड़ी संख्या निकालना, जोड़ के 2 से भाग. जो जोड़ दीजिए कितना गया? 12. भाग रहे आएगा 6 आंसर. और x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो छोटी संख्या घटा के 2 से भाग, घटाइए, आंसर आ गया 4. नाउ इट इज योर आंसर. Your second question is, find the complex number for which modulus of z plus 1 equals to z plus 2 into 1 plus iota. You know that modulus of z plus 1 equals to modulus of z plus 2 into 1 plus iota. Modulus of z means a plus iota b plus 1. Mod equals to z means a plus iota b plus 2 1 ja 2 plus 2 iota. We confused here because 2 and z are equals. A plus iota b means a plus 1 plus iota b. Here a plus iota b plus 2 plus 2 iota. Now you know that conjugate of a complex number or modulus of a complex number. Here it is modulus of a complex number. First of all, a plus 1 square root under plus b square equals to a plus iota b plus 2 plus 2 iota. Now we change here, write a plus 2 plus iota b plus 2 iota. Here a square plus 1 plus 2a plus b square equals to a plus 2. Now here we solve here.
iota b plus 2 equals to 0. Now you get how much? B plus 2 equals to 0 and b plus 2 minus 2. Now you put here root under a square plus 1 plus 2a plus minus b minus 2 square, it means 4 equals to a plus 2. Now we convert them. A square plus 1 plus 2a plus 5 a plus 2 whole square. Then a square plus 2a plus 5 equals to a square plus 4 plus 4a. A square is finished here. Now 5 minus 4 equals to 4a. We get 4a equals to 1, a equals to 1 upon 4. Now you get complex number z equals to 1 upon 4 minus 2 iota is your आंसर. अब आगे का वीडियो अगले लेक्चर में देखेगा. यहां तक में अगर कोई प्रॉब्लम हो अपने कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं. थैंक यू.